Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorár bái. Yián tó asé de English or mazé uggwá maiyafuaye Malaysiar mazé interview gorédde Malaysiar koumottú. Malaysiar mazé refugee ókkol hodún táit fare, ho házar táit fare. Tar video onora añár fúañti táko. Añí English or mazé video ibá ekkán ekkán buzái diyum. Te onora añár fúañti táko. Te hámaká video share goríba, hámaká follow tákiba farot dóile sai video ibár mazé. Beci viral óiye TikTok ot, Facebook ot, aijja dinor mazé million million views aiccé. Te onora añár fúañti táko, video sai ki hoódde na. How many refugees do you think there are in Malaysia? Malaysiar mazé ho házar hodún óit fare refugee? I think that's about 2 million, perhaps. 2 million óit fare. I don't think we are able to count. Few hundred Añí hoitte maiyafuaye hoiyé ki goni kul no fare edún. K to, like, 1 mil. 1 million óit fare maiyafuaye hoódde. Seven digit amount, like 10,000. 10,000 óit fare maiyafuaye hoódde. More than 100,000. According 1 lakottú beci óit fare. Te maiyafuaye hoódde, according to UN, UN or list or mozin zana mozin. To the UNHCR, Malaysia has 188,000. 188,210, 188,210 zon UNHCR register goijjá manúic ehón 2024 or gona mozin. Registered refugees, and 52,000 of those 52,000, 52,000 foijjonto gura fuain, 18 bosóror lamat. Refugees are children below 18 years old. But where do they come from? Ítara hontú aiccé de? Rohingya. Rohingya. Rohingya is the name of the ethnic group. Rohingya hoódde ibá name of the ethnic group, uggwá ethnic koum ítara. Where are Rohingyas from? Rohingya hoódde hontú aiccé de? Rohingya land. I don't know. Óile mui hoi no farom hoçé hoódde na. Rohingya. Bormar óit fare. They probably comes from countries that has been in war. Ítara aiccé de ze niki decor mazé lorai óiye héntu, Sudan óit fare. Or like Sudan, Yemen, Yemen óit fare. Probably Palestine as well. Palestine óit fare. All over the world, actually. I think some from Africa. Afrikattú óit fare. Myanmar. The last time I checked Bormar, online. Añí online ot check gorí sai de fai. Somalia, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka. Out of the 188,000 refugees in Malaysia, 87% Te héçe gul gorí lal dekódde bekkún Bormar decitta. 188,000 foijjonto refugee mazé 87% foijjonto Bormar decitta. Ar 15% bidecitta ari. Percent of them are from Myanmar. The rest actually come from 50 other Ar hodún asé de, 87% foijjonto Bormar, ar balance zin asé cótor mazé, in asé de 50 decor óit fare. Countries. Looking at these numbers, we Te edún refugee ókkol eçé Malaysiar mazé táki, añárattú endilla lager né? Want to know Añárar hamoré hári hári loi féledde refugee ókkole. Malaysians are feeling like Malaysiaye añárattú héndilla, Malaysia decittú héndilla lager sai hoódde. Refugees are taking away job opportunities. Añárar hamoré loi féler no hono. I think most of the I don't think, añí, ítara hoódde añáttu héndilla no lager, foreigner bidecitta hodine. Foreigners usually work in the hard labor. Ítara beci doro construction ham gore, kayu besir ham, añárar hotór mazé building or ham gore hoódde. Sectors like construction and stuff. So I don't think they're really taking Añáttu no lager de ki ítara añárar hamoré loi féledde no. Over our jobs. I don't think that is, like, yeah, number one goal. Añáttu no lager de no, ítara añárar hamoré loi féledde no. Pretty sure, like, yeah, number one goal is to, like, you know, survive and stuff like that. No. Ibá hoódde no. As long as they are able to contribute, 'cause everyone's a human. We don't need to see their race. Everyone is human. Bekkún hoódde insan. Añárattú race, culture, religion saá no forer, ítara hontú aiccé, hon decitta, ranga hala saá no forer, bekkún hoódde añára insan. Or their originality. Ítara hontú aiccé de añárattú saá no forer. I don't think so. I don't think so, añáttu no lager endilla. I mean, personally, I feel if your own state is doing fine and you can offer space. Te tuáñra ze zagar mazé asé, hé zagattú zodi ítara zodi control gorí faro dóile, ítarare ekkán zaga do, ar ítarare citizenship foijjonto do, faro dóile, ítara hodún hoódde insan. And jobs for external, like, citizens, why not? Ham do, ar citizenship do, kiyólla no ditam? They're all humans, right? So, I mean, Ítara yó bekkún insan. In a way, we are also helping them. Añára ítarare modot gorír. Because maybe they are Kiyólla buli hoilé, facing some troubles and ítarar decor mazé, ítarar zagar mazé problem solve asé de nanolla buli. Problems in their own state. Ítarar zagar mazé, añára ítarar modot gorír. Refugees are forced to flee their country. Refugee hoódde ibá bola zuri decóttu nilai diyé de hodún manúic. For their own safety. Ítarar zan basaibálla buli. They're not migrants. Aiccé de. Ítara hono passport loi visa dóri aiyaró eçé aiccé de no. mani cúndor mikká ekká ham tuwai, cúndor mikká ekkán zaga tuwai, saái giyói hénka aiccé de no. Ítara bana, ítarar zindigiré, ítararé bála zuri niyalai diyé, ítarar zindigiré basaibálla buli ítara aiccé de. Come here to find better jobs. Additionally, refugees in Malaysia have no access to Toi Malaysia hókumote hono ítararé funding, hono modot sodot no goré, ar sáte ham goitté ezazot no de. Government funding or access to legal work in Malaysia. They can only work at